udah kelihatan tuh. Semua cukup berkonfirmasi jalur yang cukup berat. Dan selamat malam masyarakat berperan kereta api kemarin saat ini berjalan dari stasiun Pombong. Semoga pastikan kembali barang-barang saja sama dengan tertinggal atau benar-benar di Jakarta dan dunia.
Kasus sobat baru masalah damai keluarga Nabi Erlangga saat ini berjalan tiba di stasiun Probo. Semoga pastikan kembali barang-barang dan saya sampai dengan ketinggalan atau bertukar di jalan kereta. Akses kedua tersedia di sebelah timur peron jalur 1. Tasik wi. Gak satu dulu deh. Nggak tahu. Ya. Selanjutnya dibicarakan kereta api penumpang Erlangga dengan perjalanan stasiun Surabaya Pasaturi menuju kembali kereta api Erlangga yang masih di luar kereta bus Grande. Dinas Marga Sudirman semua tutup sementara bagi kereta api Erlangga. Pasangan kereta api Indonesia Persero dapat Semarang berterima atas keutamaan dan jasa transportasi kereta api. Selamat berada sampai jumpa di perjalanan berikutnya. Lambu.